Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Round one, fight! Ayo buset, gua udah siap kuda-kuda begini, lu masih diam aja. Beberapa kali jurus nih gua keluarin. Lu sebenarnya punya jurus apa kagak sih? Gua ada jurus gua. Jurus gua kan timbang begini-gini doang tuh. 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 Lah, enak amat itu bro, begitu doang itu jurusnya. Emang lu siapa, lu dari mana? Emang lu gak kenal gua, Bang? Ini gua jagoannya di Dingdong. Tau kan lu Dingdong? Nih, jagoannya dari Tionghoa, Tionghoa. Oh, Dingdong. Dingdong yang zaman dulu gua sekolah bolos. Jadi lu orangnya. Wah, lu macam-macam di negara gua lu. Lah, kok jadi saya yang disalahin sih? Itunya aja yang culas. Sekolah pakai bolos. Udah aja main bacot lu. Mati kita lu, gua gede nih. Tar dulu Bang, tar dulu. Emang abang itu siapa sih? Bangsanan di Dingdong kagak ada dah. Dingdong mah udah nggak zaman. Nih, sekarang mah game online. Gamenya baru nih. Gamenya juga baru. Nih, main gua nih. Jagoan dari Jakarta, si Pitung. Nih, pecah lele. Lele mah enak ya. Pecah silat. Ayo, maju lu. Oh, pencak silat yang dari Indonesia, Bang. Berarti abang warga plus 62 dong? Yeah. 62? Apaan plus 62 ya? Itu apaan tuh? Plus 62 itu kode negara, Bang. Emang dari sononya itu. Kalau Indonesia plus 62. Kode negara? Gua pikir nomor togel. Jadi kapan ganti berantem kita ini? Nah, kita bukan suruh berantem, Bang. Kita suruh ngancurin mobil ini. Hancur mobil ini nih. Ini cakep. Yang mereka mobilnya Lamborghini ini dia nih. Cek, Lamborghini. Nah, emang apaan Lamborghini? Lah, gua nggak ngerti. Gua taunya mobil oplet doang. Lah, bordir mah buat yang belam-belam. Oh, yang belah apa? Belah pala abang. Aduh. Yaudah Bang, jadi kapan mulainya ini? Siapa duluan nih yang ngancurin mobil ini? Abang apa saya? Lu aja dah. Untungannya gua agak combang itu mobil. Oh, jadi saya duluan nih? Oke dah, liatin nih Bang jurus saya nih ya. Hah? Dulu. Lu sebenarnya siapa sih? Lu Jet Li apa kunyuk sih? Perasaan gua di sini lu kagak ada Jet Li. Lu kagak ada anta di lu. Tadi pakai kacamata kayak Rainbow. Sekarang pada awan-awan begitu kayak kunyuk. Lu siapa sih sebenarnya? Jangankan abang, Bang. Saya juga bingung. Siapa ya saya ya? Set, bocah kagak diantar hidupnya bocah ya. Siapa dirinya? Oh, udah lupa sama roh sendiri. Ya, buset. Berarti saya udah lain alam dong. Tanah, buruk laman. Gue liatin jurus lo. Nih Bang, lu liatin jurus gua Bang ya. Mana? Gaya dong sebakul. Mobil ge, lecet ora no. Bukan gaya doang sebakul Bang. Makan ge, saya sebakul. Tapi abang punya kacamata juga itu. Ya elah, emang lo doang punya. Di pasar malam ya banyak kacamata kayak gini. Iya ya. Ya udah Bang, gantian abang tuh hancurin mobil. Saya udah nggak sanggup deh saya. Nyerah dah, nyerah. Abang dah silakan dah. Bener ini mobil dihancurin. Mana cakep banget mobil ini. Ada, ini ada debunya nih. Hasyuk. Tuh, lihat yang perbuatan gua. Gua baru bersin itu. Belum gua keluarin ilmu gua. Nih. Hah? Bukan main dah, warga plus 62. Yaudah Bang, kalau gitu saya ngaku kalah dah Bang dah. Saya nyerah Bang. Nyerah. Nyerah, nyerah. Lah, bocah bawa BH ya? Lah, orang mah tong bendera putih gitu tuh, bukannya BH. Udah apa aja bang, yang penting udah saya nyerah udah bang. Aduh, nyerah. Buset, suwe banget gua ketipu.